rotamızı Muğla'ya çeviriyoruz. Sadun Boru'nun "Tanrı dünyayı yaratmış, Gökova'yı nakşetmiş, cenneti tasvir için kullarına bahşetmiş" dediği o harika diyarlara, Karacasöğüt Koyu'na gidiyoruz. Burada bizi bekleyen iki güzel insan var. Hükümsür abi ve Zümrüt abla. 5 yıldır teknelerinde yaşayan, denizin üzerinde hayat süren, trafikten, şehrin yorucu kalabalığından, stresinden uzakta, insan olarak doğaya karışmanın huzurunu tadan, statünün önemsiz olduğunu kanıtlayan, mecburi kıyafetlerden kurtulup kuş sesleri içerisinde kitaplarını okuyan, huzurlu ve gözleri gülen iki güzel insan. Biz onları çok sevdik. Bir zaman diliminde yollarımız kesişti. Ne mutlu sevmeyi ve aşkı bilenlere. Haydi, her yer deniz olsun. Mutlu kal kardeşim. Selam dostlar, her yer denize hoş geldiniz. Biz harika bir yere geldik. Karşımda iki tane mükemmel insan var. Ben diyorum ki biz buraya geldik, çok hoş bulduk. Gerçekten hoş geldiniz. Gerçekten hoş bulduk sizi. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz de hoş geldiniz, biz iyiyiz. Sizi gördük, daha da iyi olduk. Mükemmel olduk sizden birlikte. Abi biz de öyleyiz ya. Bizler gezer hayatımıza hoş geldiniz. Biz de öyleyiz. Hayatımızda ilk defa geliyoruz bu koya. Karacasöğüt'teyiz şu anda. Burası Karacasöğüt köyü. Karacasöğüt'teyiz. Daha doğrusu mahalle oldu artık tabii. Neyiz? Karacasöğüt mahallesi oldu. Eskiden köydü. Yeni yasalara göre mahallemiz oldu şu anda. Karacasöğüt mahallesindeyiz. Marmaris'in mahallesi oldu. Evet. Okluk koyunun hemen yan koyunda mıyız yan şu an? koyumuz. Bir üst koyumuz. Yani bunun arka tarafı Okluk koyu olmuş oluyor. Orada Sadun Bora'mızın, idolümüzün, denizcilerimizin, babamız, atamız diyeceğimiz bir insan bizce. Bizim açımızdan bakınca öyledir. Yani muhterem çok şeyler yaptı buralara. Işıklar içinde uyusun. Işıklar içinde uyusun. Zaten kendinin naaşı da burada yatıyor. Evet. Karacasöğüt mezarlığımızda yatıyor. Sevdiği yerlerde. Buranın enerjisi çok başka, evet. Değil mi? Bizim Arkadaşlar, sevgimiz hala onunla birlikte yani. Bu arada Mutlu ile Şeyda'ya teşekkürler. Vesile oldu. Kesinlikle vesile oldu. Ve çok Siz sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. aleykümselam iletiriz buradan. Mutlu ve Şeyda, bu selamlar size geldi. Gökova'da görmek istiyoruz onları. Ben de istiyorum. Evet, ben de istiyorum. Manayla biz de geliyoruz. Zaten burada Hüküm abiyle, Hükümsür abiyle, Zümrüt abla. Hükümsür abi. Yok, hükmünü fazla sürmesin diye sürünü kestim ben. Direkt hüküm diyoruz. Gerçekten çok hoşmuş. İlginç bir ismimiz vardı. Çok güzel abi. İsim İsim babam tarafından konmuş. Zamanında bir romandan esinlenmiş. Ben 17 sene sonra olmuşum. Hiç çocukları olmamış. Hükümsür, yani hükümmüş komutanın adı kitaptaki. Onu da babam eklemiş, Hükümsür. Soyunu devam etsin diyerekten. Çok güzel isim olmuş ama. Gerçekten. Ben rastlamadım şimdiye kadar tabii. Ben de rastlamadım ilk defa. Hatta dedim ki efendim doğru mu anlıyorum falan. Hükümsür abiyle Zümrüt ablayla birlikteyiz. Bizi izleyenlerin tabii artık klasik haline gelmesini istiyoruz ya. Nasıl başladı bu sevda diye söylemek istiyorum. Çünkü hemen tanıtayım. 5 yıldır denizde yaşıyorlar arkadaşlar. Evet. Tam 5 yıl oldu. Fakat bu tabii 5 yıllık bir öykü değil diye düşünüyorum. Biz 30 yıllık evliyiz. 30 yıllık. Evet, 30 yıllık evliyiz. Zaten denizci bir aileyiz. Benim eşim profesyonel dalgıç, aynı zamanda balıkçı. Hem denizin üstünde hem altındayız. Tabii ki. Evet. Daha önce de dalgıç teknelerimiz, balıkçı gırgırlarımız, bunlar hep vardı hayatımızda. Biz 2 kızımız var. 2 kızımızı yürümeyi öğrenmeden yüzmeyi öğrenmişlerdir. Öyle büyüttük yani. Denizde büyüttük hep. Harika. Ama bu şekilde tam zamanlı değildi. Yani hep kaçamak zamanlar yaratıyorduk. İşte emeklilik hayalimizdi. Ben hala emekli olamadım. Eşim oldu. Ben yaş bekliyorum daha genç olduğum için. Olsun. Olsun. Allah uzun ömür versin. Denizcilik hayatım emekli olunca öyle oldu. Uzun zamandır var yani. Peki şöyle bir şey. Sattık evimizi. Çıktık yola. Geldik buraya Marmaris'te. Kaç yılında sattınız? Ne zaman sattınız? 2015'te. 2015'te emekli olduğumuz zaman evimizi sattık. Otele çıktık. Eşyalarıyla birlikte yeni bir çift evimizi beğendi. O zaman tekne var mıydı? Yoktu. Hayır, yok. Yok. Ev gitti. Ev tabii. Ev yok Geldik artık, buraya oteldesiniz. tekne almaya diye Evet, tekne geldik. almaya diye geldik. Otelde nereye gittiniz? Otelde Marmaris'te Yine Marmaris'e geldik.
İşin işte evveliyatı biz emekli olmadan önce 5 yıl gezdik. 5 yıl önce, yani hayatımıza başlamadan önce hedefimizi nerede yapabiliriz soruları sorduk biz kendimize. Her izni geziyoruz. Her Yani. yıllık iznimizde, yani Bandırma Belediyesi'nden emekli olmadan önce 5 yıl varken işte kıyıya coğrafyası olan her yere Kango bir arabam vardı. Ondan, eşimden 15 günlük, 1 aylık izinlerimi alaraktan arkasına da bir minder kestirdik bunun. Bir tencere, bir tava, küçük böyle minimal bir şekilde basıyorduk, gidiyorduk. İşte Marmara'dan başladık da neredeyse Mersin'e kadar her yere girdik çıktık. Nerede yapabiliriz diye. 5 tane favori yer kendimize sapladık. Bunlara da 4 mevsim gittik. Yaz, ilkbahar, sonbahar, kış hepsini gördük bunların. Bunların içinde o 5 tanesinden de nerede yapabiliriz'i Marmaris'te kıldık. Abi mükemmel bir hazırlık var bir kere. Ar-Ge çalışmalarımızı o şekilde yaptık. Marmaris'te biz bunu yapacağız dediğimiz zaman da işte evimizi satılığa çıkarttık. Kısmettir. İşte 1-2 tane daha tekne, favori teknelerimiz vardı. Onları dolaştık falan. Sonra evimizde de müşteri çıktı. Güzel bir çift, yeni evlenmiş bir çift. Eşyalarını da beğendi. Sonra biz valizimizi, özel eşyalarımızı aldık. Marmaris'e, otele çıktık. Bu arada bir parantez açayım. 2 kızım, biri bekar. Kızı da kapının önüne koyduk. Evet. Dedik hayatıma bak tamam biz hayatımızı yaşamaya gidiyoruz. Ben yaşamayacağım mı dedi, yoksa siz şöyle mi dediniz? Biz tekne hayatında yaşamaya gidiyoruz, hadi bay bay kızım. Şimdi o gelemez, belediyede çalışıyor. İş. Dedik biz sana küçük 1+1 bir ev kiralayalım. Hani ufak tefek ihtiyaçlarını da düzelim. Ondan sonrası senin hayatın, bizi de rahat bırak. Biz hani hayallerimizin peşine koşturalım artık. Hayallerimizin peşine yani gidelim. bunu 80 yaşından sonra yapamayacağız dedik. Şimdi siz dediniz ki biz kendi hayalimizi yaşayacağız. Tam o noktada kızınız ne dedi? Saygı duydu. Saygı duydu bizim aile, çünkü kültürlerinde onunla deniz olduğu için, çocukluğunda yani deniz hayatını bildikleri için bizim hayallerimizi ötelemediler. Şimdi ben tabii sima olarak tanımadığım için direkt hayallerimde canlandıramıyorum ama benim gözümde şimdi kızları yelkenliyle açılıyorlar, gülerek el sallıyor size. Hani öyle bir şey canlandı gözümde. İkisi denizci. Büyük olan kızımız Eftalya, küçük olan kızımız İlayda. Bir de torunumuz var, Nilda'mız var. Kızlarımız denizci, denizde büyüdüler zaten. Bizim hayallerimizi hep desteklediler. Büyük zaten evliydi. Küçüğü de yani okuttuk, meslek sahibi ettik, işlerine yerleştirdik. Tamam mı? Bir annelik babalık görevi bizim buraya size kadar yani. Bundan sonra biz büyük kızı evlendirirken de söyledik. Hani bize güvenip çocuk yapmayın. Biz hani çocuk bakacak anneanne dede modunda değiliz. Biz hayallerimiz var. Onların peşinde koşacağız. Ya çok hani güzel. Bize sakın güvenmeyin. Hani tabii ki ihtiyaç halinde destekleriz ama sınırlı sürelerde. Ben buradan şimdi kızlarınıza da bir selam göndermek istiyorum. Torununuza da bir selam göndermek istiyorum. Ona özel mesaj bırakıyorum. Bahtın güzel olsun. Evet, bir deniz aşığı ol ve çok güzel hayatın olsun diyorum kardeşime. Eftalya büyük kızımız. Anlamı neydi Eftalya'nın? Çok güzel bir anlamı var. Mitolojiden bir esinlendim ben. Mitolojide deniz kızı anlamına geliyor. Eftalya tamam zaten deniz kızı. İsmi vermişiz. Zaten deniz kızı olarak devam edecek. İlayda da su perisi. Su perisi. Hem ay kızı hem su perisi. Her yerden kilitlenmişsiniz arkadaşlar. Bağlantılıyız yani. Evet, her yerden kilitlenmişsiniz. Ne yaparsanız yapın zaten denizden kopamayacaksınız. Her şeyi boş verin. Anne baba denizlerde yaşıyor. Yani ve böyle bir güzel yerde yaşıyor. Tuzlu su değdiği zaman kaçış yok. Hayır olmaz derler. Vallahi ondan mı? Kaç gündür zaten biz şimdi 3. günümüz bugün. 3 gündür yollardayız. Yine çok güzel dostlar edindik. Selin Kalamari ile çok güzel bir çekim yaptık. Arda'ya da selam. Arda'ya selam. Evet, Arda abiyle Murat abi de buradan Selin Kalamari ailesine, hepsine yani bütün oradaki koydaki çalışanlarına da selam olsun. 3 gündür yoldayız. Bazen şimdi denize giriyoruz, sıcaklıyoruz falan, çıkıyorsunuz, duş imkanınız olmuyor. Tuzluk alıyoruz sürekli. O tuz işte adama bir daha bağışıklık yapıyor. Peki o tuzun süresi mi var mı Hüküm abi? Hani tuzun bir kere, 3 kere olduğunda yıkandığınızda tuzla daha iyidir gibi formülü var mı? Şimdi biz zaten aldıkça çoğalıyor mu yani? Yani bu biz zaten vazgeçilmez oluyor. Denizde yaşaya şunu öğreniyorsunuz bir kere. Tuzlu suda yıkanmayı öğreniyorsunuz. Tuzlu suda bulaşık yıkamayı öğreniyorsunuz. Evet. Bizim hayat mottomuz minimum şartlarda maksimum özgürlük.
Yani konfor aramıyorsanız, gerçek özgürlüğü tatmak istiyorsanız çok keyifli bir hayat. Bilmiyorum yani o tuzlu da yıkanabiliyorsunuz. Yıkanılıyor yani çok Evet. lüks aramadıktan sonra. Valla benim ekstra hoşuma gidiyor. Mesela denize giriyorum çünkü dur biraz kalsın şu üzerimde şu tuz diyorum. Evet. Çok güzel bir şey. Yani ben buraya şimdi sizle sohbet ediyorum. İlk defa geldim arkadaşlar ve manzarayı size zaten çekip göstereceğim. Nasıl bir yere geldik. Burada bir sürü tekne var. O kadar çok ağaç var ki deniz artık zaten yeşil. Ormanla bütünleşmiş vaziyette. Ormanla bütünleşmiş vaziyette. Ağaç ve deniz sürekli öpüşür vaziyette. Ben onu söylüyorum. En büyük aşkı yaşıyorlar. Kesinlikle Bu böyle bir doğanın aşk yok. En büyük aşkı deniz ve ağaçlar, orman öpüşüyor yani sürekli. Bakın. Bu aşk Suyun bittiği yerde yeşil başlar burada. ya harika. Muhteşemdir. Bu aşkın parçası olmak da mükemmel bir şey ama. Şimdi biz çiftlerle görüştüğümüzde en çok merak ettikleri, şu an biz dinleyen hanımlar, beyler, deniz aşıkları, siz hiç galiba kandırmak zorunda kalmadınız Hüküm abi. Yok. Yok. Değil mi? Yok. Zaten siz İzmirlisiniz, Çeşmelisiniz, denizde büyüdünüz. Senin şansın diyebilirim. Çok büyük şanslıyım, ben onu zaten biliyorum. Evet, çünkü Yani bu hayatta bir kadının teknede hayatı devam ettirebilmek benim için en büyük şans. peki abi gerçekçi olalım. Şimdi Zümrüt abla hiç aradı bir öf demedi mi? Yok, hiç keşkelerimiz olmadı. Ya Benim, işte. benim olmuştur. Benim olmuştur. Kızıyorum bazen böyle. Çok büyük havaya yakalanıyorsun, şey yapıyorsun. Yani ben kendimden değil, eşime yani bu havaları bunları yaşattığım için üzülüyorum. Ondan sonra diyorum ki yani niye ben bu yapıyorum? Bırakayım gidiyorum. Sonra limana geldik. Her şey unutuluyor. Değil mi? Ne Bağlandıktan fırtına sonra kalıyor, ne yağmur kalıyor, hiçbir şey kalmıyor. aynı şeyi ben yaşadım. İlk defa gece seyrine bahsetmiştim. Tutku'yu İstanbul'dan getiriyoruz. 2,5 gün sürdü zaten. Evet. Tam biz Bozcaada açıklarında. Bilmiyoruz nasıl bir yere gireceğiz. Hayatımızda ilk defa, ben özellikle hayatımda ilk defa gece işte limana gireceğiz, sığınacağız falan. Oraya girdik. 2,5 gün sürdü. Tabii 2,5 gündür pek bir kara yok. Sadece Bozcaada'da bir karaya çıktık. O da dakikalarca karaya çıktık. Tekrar tekneye döndük. Çok az dinlenip devam ettik yolumuza. Karaya döndüğümde şey demiştim. Ya hay Allah'ım ya Rabbim ya bu nasıl iş? İnsan diyor arkadaşlar. Yani bir yanlış mı yaptım değil mi? İnsan diyor. Hani Allah Allah bu sevda gerçek mi acaba diye bir sorguluyorsunuz. Bu ertesi güne kadar sürdü bu düşünce. Ertesi gün bir daha olsa bir daha giderim. Transfer yapar varsa ben de gideyim falan. Yani değişik bir şey. Bizim 5 yıl bitti. Ben her sabah yüzümü yıkarken aynada kendimle konuşurum. Her sabah evrene teşekkür ediyorum. Hala daha sanki böyle tatil moduymuş da bitecekmiş korkusunu yaşıyorum. Hani bitecek, döneceğiz korkusunu. Hala daha o korkuyu 5 yıldan yaşıyorum. sonra bu 5 korkuyu yıl, yaşıyoruz. Evet, Evet, aynen öyle. teşekkür ediyoruz. Ya diyorum yani insan muradına erdik sonra Allah'a şükreder mesela. Allah'ım diyorum ben canımı sakın alma bu güzellikler varken. Allah uzun ömürler versin. Yani hiç Sağlıklı uzun ömürler versin. Çünkü yani şimdi biz sizle ilk tanıştığımızda biz telefonla tanıştık. Birbirimizi telefonla tanıdık. İlk defa bir araya geldik. O kadar güzel bakıyorsunuz, o kadar güzel gülüyorsunuz ki. Bu denizin bütün huzuru, özellikle şu koyun bütün huzurunu ben sizin yüzünüzde görebiliyorum. teşekkür ederim. Denizde yaşayan insanların geneli böyledir. Bakın şimdi şu kısım hani marinaya dahil olmayan kısım bizler yani. Biz Siz marinalara Alarga'da giremiyoruz. kalıyorsunuz bu arada. Biz Alarga şimdi yok. değil. Onu da- Biz kıyıya Konuza bağlıyız. bağlıyız. Alarga'da değiliz yani. Kıyıya bağlıyız. Fakat Siz kıyıya bağlısınız. kıyıya bağlıyız. O arkadaş da öbür taraftaki teknelerde marinanın kendi müşteri potansiyelinde olan bir devletin işlettiği bir marinadalar onlar. Biz doğal kendi hayatımızda bu şekilde böyle bir işte kıyıya bağlı bir şekilde yaşıyoruz. Bir iskele kısım- var arkadaşlar. Bu kısım hepsi bizim gibi denizde Yani yaşıyor. bizim bu kısım Tabii. Bizde biz muhteşem koloni şeklinde komşuluklar yaşıyoruz. var. Şu anda. Evet arkadaşlar bir sonraki program yan teknede, ondan sonra yan teknede, yan teknede olarak yani- devam ediyoruz. En son teknemiz zaten mucize. Bir Teoman arkadaşımız var. Teoman Sarıaslan. Büyük denizci. O büyük bir denizcidir. Teoman abiye de buradan selamlar. Tabii o
yani benim gözümde Sadun Bora'dan sonra ikinci Denizcidir. Evet, aynen öyle. idoldür Çok yani. güzel. Çok Biz- mütevazidir, kendini buraya- anlatmaz ama muhteşem bir insandır. O tekneyi de kendisi yapmıştır. Tabii o Ve dehşet muazzam maceraları birisidir. vardır. Tabii. Denizlerde. Harika. İnşallah onunla tanışırız. tabii tavsiye ederim, tanıştırırız da. Tabii. Yani biz burada hepimiz Koloni güzel bir halinde. halde. Çok yaşıyoruz. güzel. Buraya ilk geleceğimde arkadaşlar şöyle bir şey dendi. İşte ben dedim ki Karacasöy'de gideceğim. Orası dedi teknede yaşayanların mekanıdır. Evet. O kadar çok teknede yaşayan İşte insan rahmetli vardır Sadun ki. abinin mirası burası. Bu Ya- iskele yapılmadan önce burası eski yani işte kişilerin eski abilerimiz varken burası Çin iskelesi diye geçiyor. Çin Mahallesi. Çin mahallesi diye geçiyor. Çin Mahallesi dedikleri yer burası mı? Burası. Evet, burası. Çin mahallesi. Arkadaşlar şu anda tüylerim diken diken Evet. oldu. Neden? Ben Çin Mahallesi hikayesini ilk gördüğümde, duyduğumda o kadar etkilenmiştim ki bu Çin Mahallesi nerede deyip bir gün inşallah oraya gidebilirim. Oradaki insanlarla çekim yapabilirim diyordum. Şu iskelenin olduğu yer o halde değil tabii ki. Tabii. O kısımda tahta böyle. Tahta eski Hani bir Evet. kendi eski yaptık. bir Yani iskence. kendi imkanlarıyla Evet. küçük bir iskele Evet. yapmışlardı. Sonradan orayı Muçev aldı, büyüttü, İşte- geliştirdi, Madina gibi işletiyor. Yani onlarla bizim bağımız yok. Biz tamamen doğayla yaşıyoruz bu tarafta. Harikasınız ya. Vallahi sizi gönülden tebrik ediyorum. Yani Teşekkür ederim. şu anki duygularımı anlatamam. Hani Teşekkürler. çok kelime yetebileceğini düşünmüyorum. Sağ olun. Hem burada olmak, hem sizle olmak, hem sizle tanışmak Biz de çok mutlu olduk sizleri ağırladığımıza. ya çok güzeldi. Yani küçük bir çocuğun hayalinin yıllar sonra bu şekilde hayat bulması ya kendi adıma beni çok mutlu ediyor şu anda. Çok keyifliyim. Onu söylemek isterim sadece. Biz de öyle teşekkür Gerçekten ederiz. keyif. Sizlerle daha da keyif alacağız. Gerçekten keyifli. İleride daha güzel programlar yaparsınız. Denizlere açılırız. Ne güzel, ne güzel. Ne kadar mutlu Bekleriz her oluruz. zaman. Ne kadar mutlu oluruz. Ona hemen bir plan Paylaşmak yapıp güzel öyle bir şeyi şeydir. de Paylaşmak birlikte çok güzel. evet birlikte yaşamak istiyoruz. Size Her de zaman. buradan bildirmiş olalım. Yaşarsak da hep beraber yaşayacağız Hep arkadaşlar. Birlikte. Yaşarsak hep beraber Bekleriz, yaşayacağız. her zaman Peki bu bekleriz. kadar harika şey konuştuk. Bu koy mükemmel, her şey süper. Bazen acaba diyorum eşimi bu hayata yaşamak zorunda bıraktık demeyeyim artık. Eşimle birlikte böyle bir hayat yaşıyorum. Evet. Bu kötü havalardan ya da çok güzel hikayelerden siz seçin. Hiç unutamadığınız bir hikaye var mı? Çünkü 5 yıl çok uzun bir zaman. Vallahi bizde hikayeden bol hiçbir şey yok. Çok var yani. Yani şimdi bir de enteresan bir şey var. Bizim kavgalarımız da oluyor herkesin de olduğu gibi. Burada en ilginç olan şey kavgalarımızda 12 metre ileri gidebiliyorsun. Teknemizin boyu 12 metre. Bana Yani alıp da babasının evine gitmek, ben kızımın evine gitmek diye bir şey yok yani. Ben kızarsam oraya gidiyorum, o giderse baş üstüne, ortada mutfakta karnımız acıktığında buluşuyoruz. gerçekten evet birleştirici bir yanı da var Ya, teknenin. tabii, En fazla bağlayıcı. o kadar Yani uzaklaşabiliyorsun. uzaklaşamıyorsun yani çünkü her şey birbirine bağlı. Bana zaten Hüküm abi inandırıcı gelmiyor. Şimdi kavga diyorsun ya sen. Biz kavga ettiğimizde dediğinizde yani çok inandırıcı gelmiyor. Yani Ama hiç şey- ediyoruz kavga tabii. etmiyorsunuz Yani gibi tartışma 30 yani. yıllık Tartışma bir çünkü, evlilikte tartışma. Kavga da ediyorsun. Çok şiddetli tartışmalar da yapıyorsun. Yapıyorsun yani. Bu Ama işte- evliliktir. Olmazsa zaten o evlilik sahtedir bence. Kesinlikle katılıyorum. Yani- Kesinlikle Hani o katılıyorum. evlilik Bundan sonra- ticarethanedir bence hiçbir şey. Bundan kavga sonra ben yoksa. daha da çok olacağını inanıyorum çünkü o da kaptan ehliyeti aldı. Oo, Şimdi gemideki tamam. kaptan nasıl olacak bilmiyorum. Onun için ben de başka bir tane teknede Şimdi araba kaptanlık yapıyorum. kullanırken işte yan tarafta sürekli bir polis varmış, sürekli bir müfettiş varmış hissiyatı vardır ya erkeklerde. Evet. İşte kullanıyor. Bayan ehliyet aldıktan sonra öyle mi dönülür? Evet. İşte sol yapsana, görmedin mi arabayı gibi şeyler oluyor. Sizde de oluyor mu? Yok, ben- İskele, hüküm, iskele dedim. Şimdi teknik konularda ben asla müdahale etmem. Sadece benim müdahalem yani tabii ki doğal olarak cinsiyet ayrımcılığı da yapmak istemiyorum ama belki daha hani bazı konularda daha ürkek olabiliyorsunuz. Rüzgar çok şiddetlendiği zaman hani panikleyebiliyorsunuz. Cenova açılıp çok şiddetlendi. Hani toplayalım. Şimdi erkekler biraz daha gözü kara oluyor. Hani o enerji mi daha yüksek oluyor bilmiyorum. Adrenalin mi daha keyifli geliyor. Hani biraz daha zorladığı zaman o zaman Bence panik oluyorum. evet yani kas sistemi olarak daha O güçlü zaman- olabilirler o zaman işte ama diyorum ki ya toplayalım hayatım bak rüzgar artıyor. Biz bu yelkeni toplayalım. bence dünya geneline Motorla bakarsak gidelim falan. dünya geneline bakarsak Sıkıntı orada siz oluyor. çok güçlü bir kadınsınız bence. Ya o güç ayrı bir şey.
Ama şöyle bir şey var şimdi. Oradan oraya atlıyoruz. Denizde hiç kimse hiçbir şey bilmemeli. Denizde yaşamak için. Evet. Yani çok şey bilen her zaman kaybeder. Biraz Her korkmak, zaman, bir çekinmek evet, her gerekiyor zaman değil mi? denizden korkacaksın. Her zaman acemiliğini kabul edeceksin. Her zaman ilk günkü gibi en ufak ayrıntısına kadar bütün önlemlerini alacaksın. Arkadaşlar bunu kocaman bir parantez içinde Hani belirtmek ben istiyorum bunu ben. Burayı çok iyi biliyorum. dinleyin çünkü amatör denizcilik belgesi şimdi zaten Peynir ekmek gibi herkese evet veriyorlar zaten öyle bir ama. durum var. Hani ben hep diyorum teknenin boyutu önemli değil. Denize çıkarken önlem almak en önemli şeylerden bir tanesi. Bu kadar tecrübe yaşamış insanları da ne zaman konuşsak bu kadar tecrübe yaşamış insanlar hep aynı şeyi söylüyor. Denizden Hep korkarlar. sizin Evet. söylediklerinizi Korkacaksın. söylüyor. Çünkü şimdi karada yaptığın en ufak bir hatayı belki telafi edecek olaylar zinciri olabiliyor. Ama denizde en ufak bir hatayı canınla ödeyebiliyorsun. Yani B ve C planı her Yani zaman olacak. olmak Çünkü zorunda. Poseidon kabul etmez hatayı. Tabii. Ya Sen her şekilde Buran- korkacaksın. Ben denizden her zaman korkarım. Korkmak zorundayım, saygı duymak zorundayım denize ve doğaya. evet. Ve çok kontrollü olmak zorundayım. Eşim de öyledir. Profesyoneldir, yıllarını vermiştir ama çok programlıdır, çok titizdir. Her şeyin yerinde olmalı, zamanında Yani olmalı. gözün kapalı eline attığında bunun burada olması Evet. gereken şeyler var. Onlar orada olması gerekiyor. Bizim bir hocamız vardı. Bize çok kızarak anlatırdı. Amatör denizcilik belgesini alırken ben bayağı bir ders aldım arkadaşlar bu arada. Gerçekten ders aldım. Sert bir ders aldım bir de. O kadar sert bir ders yapıyordu ki. Diyordu ki attın elini. O orada yoksa bittin diye böyle hani Tabii, şimdi birazcık tabii. bağırdım. Ses yüksek gelmiş olabilir ama bittin. Yani ortam kararabilir, hava kötüleşebilir. O yüzden Her şey öyle. Her her şeyin şey altında olması aynı gerekiyor. yerde. Yani bunu buradan aldıysan bunu tekrar aynı yere yere koymak Aynen, zorundasın. koyacaksın. Aynı İhmal, yere. ihmal yok. O tabii bu kadar böyle sakin anlatmıyordu. Arada neler söylüyordu da. Peki ben Hüküm abi sana şöyle bir şey soracağım. Şimdi siz tabii arada sürekli ders niteliğinde şeyler söylüyorsunuz. Bizi izleyen herkesin teknesi yok. Denizde yaşamıyorlar. Hatta denize kıyıları yok. Deniz sevgisi için, bu deniz sevdası için neler söyleyebilirsiniz ve onlara ne tavsiye edebilirsiniz? Şimdi denize kıyısı olmayan arkadaşlarımız önce denizi sevmelerini sağlayacak olan tatillerinde deniz kıyılarına gidiyorlardır. Evet. Buralarda kiralık tekneler var. Bu kiralık teknelerle denizde yaşamayı bir çıt öne getirebilirler. Hani otellere bağımlı kalanlar tekne turlarıyla, tekne turizmleriyle bu işi yapabilip yapamayacaklarını ilk etapta böyle deneyebilirler. Ondan sonra baktılar ki yapabilirler. Ondan sonra öbürkü ikinci planları olan şeyleri de ders alaraktan. Okulları var bunların. Veya en iyi tekne arkadaşım teknesi derler. Arkadaşın teknesinde kendilerini misafir ettirirler. Bir tüyo veriyorum yani. Tüyo veriyorum. Böyle bir hayat standardı. Bakın en iyi tekne benim için şu anda. Evet. Burası çok güzel. Öyle bir standardı kendilerine hayat şeyi getirebilirler. Ondan sonra da yapabiliyorlarsa kendi teknelerini maddi güçlerine göre, çünkü bunun sınırı yok. Evet. Yani alt düzeyi, üst düzeyi belli olmayan bir sektör bu. Bu hayatı tercih edebilirlerine inanıyorum ben yani. Herkes yapabilir denizciliği. Yeter ki sevmesi gerekiyor. İlk Kesinlikle etapta. öyle. Şimdi hepimizde şey var. Özellikle artık günümüzde insanlar kravat taktıkları işlerinden sıyrılmak istiyorlar. Siz şimdi emekli olmuşsunuz. Zümrüt abla işte emekli olacak. Ben koca parası yiyorum şu anda. Dünyanın en güzel şeyiymiş. Ne kadar güzel, ne gerek var Değil mi? emekli olmaya. Hiç derdim yok. Süper. Şimdi bu kravat takan arkadaşlar. Siz şimdi emekli olmuşsunuz. Acaba diyorlar bunun bir yolu yok mu? Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Ben ilk 2010'da üniversiteden mezun olduğumda İstanbul'a yerleşeceğim. İlk albümü kaydedeceğiz İstanbul'daki stüdyoda. O zaman demiştim ki Gezgin Korsanlara, hatta izleyenler varsa belki hatırlıyorlardır o dönemde. Çünkü bayağı bir olay olmuştu. Bir sürü denizci yazdı. Ben demiştim ki işte ben üniversiteden mezun oldum. İstanbul'a yerleşeceğim.
bir tekne alıp teknede yaşamak istiyorum diye bir hayalim vardı. Çok uzun yazılar. Bazısı dedi ki deli misiniz, çocuğa gaz vermeyin. Bu iş kolay değil, tek başına bu çocuk çıkıyor. Bazısı diyor bırakın çocuk hayalini yaşasın falan diye. Bu arada yaşayamadım. Neden? Çünkü olay öyle değilmiş. Hani ben dedim ki eğer ben ev kirası ödeyeceksem küçücük bir tane tekne alayım. Küçük bir tekne 6 metre olsun, 5,5 metre olsun. Yaşayamazsın öyle bir teknede falan diyorlar bana. Ben diyorum ki küçücük olsun, ben o ev kirasını ödeyeceğime teknemi ödeyeyim dediğim noktada marina kiraları gibi şeyler karşıladı. Evet. Ki sığınabileceğim de İstanbul'u çok iyi bilmiyorum. Çok iyi yerler yoktu o dönemde. Hani nereye koyarım teknemi gibi. Dolayısıyla ben teknede yaşayamadım o dönem. O kadar çok istedim ki yaşayamadım. Ama bunun sizce bir yolu var mı? İşte biz tekneyi aldıktan sonra marinada hayatımız oldu bizim. Çünkü ilk başladığımızda o zaman çalışıyor muydunuz? Hayır. Çalışma modumuz yoktu. Part time çalışıyordum. Nasıl çalışıyordum? İşte becerilerimiz biraz fazla olduğu için benim, yani mesleki şeyimde, marina kiraları çünkü maaşlardan olmuyor, yetmiyor yani. Çok ezici rakamlar. Evet. Hala da birkaç zaman birikimimiz vardı işte evimizi sattığımız zaman. O ucundan tırtıklıyorduk. Bir de part time ben marinada tekne bakım onarım işlerinde bir şirket vardı. Onlar işte yövmiyeci gibi veya işte öyle yanlarında yedek eleman gibi çalışıyordum. Anladım. Yani emekli maaşı, part time çalışma bu şekilde ucu götüre bir 3 sene dayanabildik. Birikimlerimizi bitirdik. Ondan sonra dedik ki yani deniz tecrübesi de işte eşimin arttı. Denize sevdası yapabileceğimizi anladık. Ondan sonra palamarları çözdük. Ve de güzel bir, iyi ki de çözmüşüz. Keşke hiç girmeseydik marinalara. İyi ki de çözmüşsünüz. İyi ki de çözdük. İyi ki de çözmüşsünüz. Ve de böyle bir güzel doğanın ama biz zaten tam zamanlı gibi. marinada hiç yaşamadık. Biz sadece kışlamak Tabii için. kışlamak için giriyorduk. Kışlamak yani. için 3 aylık, Kışlamak, 4 aylık 3 aylık dönemlerde giriyorduk. Kışlama dönemiydi yani. Yani oydu. Normalde hep dışarıdaydık ama kışın da yapılabiliyormuş yani. Bizim bu coğrafyada çünkü öyle bir kuzey Marmara gibi, Karadeniz gibi değil. Ilıman iklimler. O coğrafyadan geldiğimiz için çok uygun geldi bize. Ve de oluyormuş yani, oldu. Peki şu anda bu tekneyi biraz tanıyabilir miyiz? Tabii. Şimdi nasıl bir teknede yaşıyoruz? Teknemiz Fransız malı bir tekne. Yelkenli tekne. İşte 39 fit bir tekne. 39 fit. 39 fit bir tekne. 50 beygir içinde bir makinesi olan. 89 model bir tekne bu. Anca buna gücümüz yetebildi. 25 sene çalıştık. 27 yaşında bir tekne alabildik. İlla 2018-2019 yeni seri teknelere binmek zorunda değilsiniz. Yani 89 model bir teknenin 89 üzerinde. model bir teknemiz var bizim. Ondan sonra Benato markası. Güzel bir tekne, denizci bir tekne. Teknemizden çok memnunuz. 3 kamerası, 2 tuvaleti olan bir tekne bu. İçerileri tamamen ahşap pik ağacından, eski olduğundan dolayı. Yeni teknelerde bu versiyonlar yok çoğunda. Daha modernize edilip tekneler işte hafifletilmek amacıyla bazı materyallerini işte koymuyorlar. Maliyetler açısından ama fiyatlar çok yüksek teknelerin tabii. Ancak biz bu tekneye yetebildi gücümüz. Çok Mutluyuz. güzel, çok Mutluyuz. güzel bir tekneniz var. Yetiyor bize. Yani denizin üstünde hepsi iyi. Yetmez mi? Harika. Herkesin gönlüne göre versin. Amin, amin diyelim. Herkesin gönlüne göre Buraya bir versin. büyük amin diyelim. Şimdi benim merak ettiğim, her şey çok güzel ama seyrediyorsunuz. Bir sürü koya gidiyorsunuz, bir sürü yere gidiyorsunuz. Tabii ki her şey böyle güllük gülistanlık değil. Seyir sırasında sığınacağınız limanlar olur. Bahsetmek ister misiniz bunlardan? Yani en büyük sıkıntıyı zaten biz o kısımda yaşıyoruz. Seyir halindeyken tamamen insani ihtiyaçlarımızı karşılamak için su gibi, tüpümüz bitiyor, tüp almak gibi, market alışverişi gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak için bir yere yanaşmamız gerekiyor. Marinalar çok uçuk. Her yerde marina var birçok yerde ama Evet, marinalara mümkün değil. Biz yanaşamıyoruz zaten, ulaşamıyoruz. O fiyatlar bizi aşıyor. Ne yapacaksınız? Bulunduğunuz yerde Fethiye'de, Göcek'te, Marmaris'te, Bodrum'da, Kuşadası'nda yani Türkiye'nin kıyı olan şehirlerinin hepsinde belediyelerin işlettiği marina diye geçen ama aslında marina değil, iskeleler var. Evet, Sahil kesimlerini işletiyorlar.
Ama oraya bile günlük yanaşmak için, günlük değil saatlik yanaşmak için izin vermiyorlar. Saatlik bana kart satıyor mesela Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bende su ve elektrik kartı var. Ben ne yapmam lazım? Karaya ulaşmam lazım ki o kartı o makineye takıp suyumu elektriğimi alabileyim. Ama diyor ki ben hem satın alıyorum hem de onun içine kontür yüklüyorum, para harcıyorum. Evet. Onu kullanabilmek için de bir de iskeleye palamar ücreti istiyor benden. Çok saçma. Biz onun yüzünden kaç defa kavgalar ettik. Bu evet haklısınız. Ve biz orada gecelemek istemiyoruz. Biz sadece birkaç saat oraya geldiğimiz zaman şu tur teknelerinin çıktığı yere yanaşıp suyumuzu alıp karşıdan marketimizi, ihtiyacımızı tamamen insani ihtiyaçlarımızı karşılayıp zaten biz ipimizi çözüp çıkıyoruz. Yani buna müsaade etmiyorlar. Çok kötü bir durum. Biz yani bu denizin insanıyız. Biz yaşıyoruz. Ticaret yapmıyoruz. Bu işten para kazanmıyoruz. Yani tamam ticaret yapanlara farklı bir şey uygulayabilirsin belki ama bizim statümüzde gerçekten denizde yaşayan insanlara da bu alternatifleri sunmaları lazım. Bu hizmetleri vermeleri lazım yani. En büyük sıkıntımız bizim bu gezerken. Bu birçok denizcinin sıkıntısı. Gezerken hep çünkü arkadaşlarımızla bahsediyorlar. Yani buna nasıl çözüm bulunur? Gerçekten daha çok liman, daha çok bu hizmeti veren yerler yapılabilir diye düşünüyorum. Hani nasıl bir çözüm olabilir? Sizin var mı bir öneriniz? Yani o birkaç Yani saat denizci beni olarak. misafir Şimdi etmesi bunu gerekiyor. yapılması için- Denizcilikte budur zaten. Yani devletin buna ciddi bir şekilde el atması gerekiyor. Peki yani illa müsteşarlık, müsteşarlık olaraktan değil bir bakanlık, Yani gerçek bir denizcilik deniz bakanlığı. bakanlığımız bile yok bizim yani. Yani bakanlık bütününde olursa daha profesyonelce. bizim ne kadar üzücü ki çok az denizcimiz var. İşte maalesef çok Denizcimiz yani çok az. sayıyı Yani arttırmak iş için- kıyılara yaklaşınca ben hep söylüyorum belki izleyen marinada teknesi olan kişiler şu anda alta yorum da yazabilirsiniz ama teknemiz var. Marinalara bakıyorsunuz. 350 tane tekne var marinada. Bu 350 tane tekneden lütfen oturun ki ben çok vakit geçiriyorum. Giderim, otururum, uzaktan çayımı alırım, seyrederim. O kadar az tekne o Seyre marinadan ayrılıp seyre çıkıp geliyor ki. Marinalar Ben tekne onlara mezarlığı zaten. evet birazcık Tekne öyle. Ben mezarlığı. onlara diyorum ki bence onlar havuzlukçu. Yani çünkü elinizdeki şeyin kıymetini bilmiyorsunuz diyorum. İş bu kıyılara gidince denizcilik mi azalıyor acaba? Yok, denizcilik- onların hani çeşitli sebepleri vardır ama ben birebir yaşadığım ve duyduğum, bizim de şimdi ufak bir sosyal şeyimiz var, paylaşım alanımız lütfen. var. Barayın günlüğü Duyuralım. diye. Barayın Oradaki- günlüğü şu anda oradaki- Facebook'ta. Facebook'ta da var, Instagram'da da var. Oradan gelen takipçilerimizin böyle istekleri ve sorularını Tam ne? cevaplandırıyoruz. Tam Barayın günlüğü. Barayın kadar. günlüğü yazdığımızda Evet. Facebook'ta da var, Instagram'da lütfen takip da edin var. arkadaşlar. Oradan gelen şikayet ve dileklerden gördüğüm kadarıyla bu teknelerin orada durmasının bir sebebi de, yani çok sebebi var. Bir sebebi de şu, ben hep onu söylüyorum. Lütfen param var diye tekne almayın. Önce eşinizi ikna etme yoluna gitmeyin. Eşinizi ikna etmeniz gerekiyorsa siz o işten zaten vazgeçin. Oo, şimdi adamın hayali var. Zümrüt Vazgeçin. abla. İşte o zaman o tekne mezarlığına dönüyor o marinalar. Bu iş ikna Şimdi o yoluyla olacak teknelerin şey değil. orada durmasının sebebi eşler mi? Hayır, bir tanesi de o. Bir tane sebep. Yani Tabii, sebeplerden bir tanesi de o. Kimisi çok zengin alıyor, yani yılda bir hafta geliyor, keyif yapmak istiyor. Parası da var, Ne marina kadar- kirası da çok Ya önemli. ne kadar Ama önemli. Yani çoğu da bu sebepten orada duruyor Evet. bu teknelerin. Hani ben eşimi ikna ederim. İşte gelir, bir kere gelir, iki kere gelir, üçüncüde alışır. Sonra o eş bir kere, iki kere evet hatır için geliyor, alışmıyor ve daha kötüsü eşini de engelliyor. Gitmeyeceksin. İşte sen orada birinle mi buluşuyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bu sefer yasaklar başlıyor. seni. O zaman o tekneler orada marinada hapis hayatı yaşıyor. Ya. Boşu boşuna da para bağlamış bu tekniği o oluyorsun zaman bu tekrar teknelere. canım benim sen böyle bir şeyleri karşılaşmamışsın hiç. Evet. O Vay bizim vay vay. parayımız. Ama bu şimdi tabii kiminle konuşsak hep aynı konuya sürekli bir altı çiziliyor. Hep aynı konunun altı çiziliyor. Peki sizin İkna etme konusundan vazgeçsinler yani. İkna etmeleri gerekiyorsa asla denemesinler bu işi. peki siz birbirinizi ikna etmiş iki tane harika insan olarak şöyle keyiflendiniz denizde.
hangi şarkıyı açardınız? Bizim Ah benim şarkımız sevdalı Ah başım. benim sevdalı başım. Evet. Ah benim sevdalı başım. Çok güzel bir şarkıdır. Zülfü Livaneli'den biliyorum. Ajda Pekkan'dan. Pekkan. Biz Recep Aktuğ'un Recep söylediği Aktuğ. Ah benim Sizin için? sevdalı başımı çok seviyoruz. Yani denizde güzel gidiyor. Vay. Biraz mırıldanabiliyoruz mu? Hiç. Gene yakaladım. Mırıldanıyoruz hep beraber. Yani mırıldanamam çünkü öyle bir kabiliyetim yok. Ah benim sevdalı başım. Ah benim sevdalı başım. Ah benim şair telaşım. Ah benim sarhoşluğum, ah çılgın yüreğim, sus artık uslandır beni. Biz bu şarkıyı yıllar önce bir YouTube kanalında bir arkadaş, denizci arkadaş yelkenli almış. Küçücük bir yelken. Küçücük ama denize açılmış, yelkenleri de açmış. Fonda da bu müzik çalıyor. Biz o zaman keşfettik. Yaklaşık bir 15-20 yıl önce falan Yine yani. bir teknede duyuyorsunuz. Tabii, Tekneden tabii. size Ama geliyor. çok Tek- böyle küçük bir teknede yani. Evet, öyle bir Küçücük video teknede. çekmiş. YouTube'da seyrettik Arka onu fon işte. müziğinde bu vardı. Evet, Çok o hoşumuza zaman gitti. çok hoşumuza gitmişti. Bu dedik müzik bizim müziğin şeyimiz, Çok şarkımız güzel. olsun. Bizim şarkı. Çok çok uzun ömürler. Bu şarkıyı dinleyin. İnşallah. Keyiflenin. Sağlıkla inşallah diyorum. Amin. Sağlıkla. Peki siz şimdi denizdesiniz. Tabii ki birçok kitap okumuşsunuzdur ki hala okuma fırsatınız oluyordur. Denizcilikle ilgili bizi izleyenlere önerebileceğiniz bir kitap var mı? Benim Sizi oğlum etkileyen. olur. Şimdi bizim zaten olmazsa olmazımız başucu kitabımız Sadun Boran'ın yazmış olduğu hani bilgi niteliğindeki bir kitap. Evet. İstanbul'dan İskenderun'a. Bira Demir. Yani Bira Demir kitabı. Bu her türlü koyu, her türlü giriş çıkışları gösteren denizcinin bir kitabı. Bunun gibi bir sürü daha denize gönül vermiş arkadaşlarımız bir sürü şeyler çıkarmışlardır. Avrupa'dan çevirileri vardır. Bunlar var. Roman olaraktan ben pek vakit kitap okuyacak kadar zamanım olmuyor. Bir iki tane haricinde. Eşim bu konunun uzmanı zaten. Yani kitaplık desem yeri var. Bir de bizim gittiğimiz yerlerde bizim teknemizin ismini yazaraktan kitap bağışlıyoruz biz. Ufak iskelelere, marinalara. Yani böyle bir kendimize şey edindik. Çünkü Çok teknede güzel yer yani. kalmadığı için Yani Çok ben güzel. bir bakıma onun için şey kaptanım yapıyorum. bazen Çünkü çıldırıyor benim kitaplarımda. nereye atsam kitap oluyor. Çok güzel bir şey tabii bu, yani yanlış anlaşılmasın. Bu kitapları da başkalarının okuması için kendi arka sayfasına teknemizin Baray diye ismini yazaraktan, S'ye Baray diyerekten, tarih ataraktan bunları okunsun diyerekten çeşitli iskelelere, marinalara hediye ediyoruz, bırakıyoruz. Harikasınız vallahi ya. Tebrik ediyorum. Ben bir kitap Harikasınız. daha önerebilirim. Haldun Sevel'in Devlerin Aşkı diye bir kitabı vardır. O beni çok etkilemişti. Evet. O da güzel bir kitaptır. Benim kitaplığımda da var. Evet. Evet. Hatta Haldun abimiz de kendisi de buradaydı. O da Şu anda denizci. Ören Marina'da kendisi. Haldun abi çok ilginç bir şey yaşadım. Onlara da çok selam olsun. Haldun sevgiler abi, ve saygılar selam olsun. sunuyoruz. Evet. Onun teknesinin adı Rüzgar Baba. Rüzgar Baba. Evet. Harika bir isim. Tam yolculuk mu yapıyordum, ne yapıyordum? Telefonu açtım. Haldun abinin bir yazısı var. İşte kitabımı okuyacağım. O sırada da Devlerin Aşkı kitabı elimde. Haldun abi yazıyor. O kadar denk geldi ki. Evet. Hemen fotoğraf çektim, dedim hani bu kadar olabilir. Aynı anda denk gelebilir diye. Çok güzel bir kitaptır. Evet, ben Çok güzel ondan bir kitaptır. çok etkilendim. Gerçek olanlardan bahsederek güzel bir kitap yazmış. Keyifle okudum yani. Ve veririm hatıra okumak için birçok insana da vermişimdir. En baş şartım şeydir, geri vereceksiniz. Benim öyle kitaplığımda Geri vereceksiniz şartına tabii ki benim şimdi belli başlı bazı kitaplarım vardır. Onlar hani o ne derse desin hiçbir yere gidemez o kitaplar yani. O ayrıdır. teknede mi duruyor? Tabii ki. Tamam. Onlar bana ait özeldir. Hepsinin ayrı anısı vardır. Onlar hiçbir yere gidemez. Tamam, niye teknede mi duruyor dedim. Hüküm abi deyince şimdi hani nereye yazsak. Ama Onların şimdi- özel bir bölümü Onlar falan. özel. Onun söylediği, Tamam. şimdi ben bir gittiğim zaman yemem içmem mesela 10 tane birden kitapla gelirim. O kızıyor bazı şeylere. Diyor ki mesela 3 günde bu kadar kalın kitap niye okuyorsun? Bir ayda oku diyor. Yani, Yani ne yavaş gerek var? sindir Yavaş sindir yavaş okuyor. oku Abi diyor. bu kendini kaptırıyor. Ben biraz o benim biraz Kaptırıyor, hastalığım. Bazen kaptırıyor. kendimi terbiye etmem İyi bir gerekiyor okursunuz. belki. Evet. Çok iyi okur. Evet. İyi bir okursunuz.
Çok harikasınız. Kitap kurdu. Peki Hüküm abi, Zümrüt abla. Sizden bir gemici düğümü alabilir miyiz? Olur. Harika. Evimizi hazırladık buraya. Şimdi bir tane mi olmak zorunda? Ben size 2 tane göstersem olur mu? Siz bize 10 tane gösterin, biz 10 tanesini çekelim. Harika. Bunu hemen yakın çekime geçelim arkadaşlar. Şimdi ben size 2 tane düğüm göstermek istedim özellikle. Bunu bayanların el becerisi güzeldir. Bunun ismi zincir. Biz böyle halatı kısaltmak için bildiğiniz zincir çeker gibi zincir çekiyoruz. Hani palamara atarken ipiniz çok uzunsa, o aldıktan sonra uzatması gerekiyorsa bu şekilde bu zincir sistemiyle bunu böyle yapıp mesela 10 metrelik halat 3 metreye düşüyor. Atıyorsunuz, sonra tuttuktan sonra çektiğiniz zaman istediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Bu kadar pratik bir düğüm şekli. Bir diğeri de neydi? Ucunu bulalım. Diğer ucu. Evet, halatın ucunu bulamıyoruz şimdi. Şurada. Şimdi bu camadan atacağız bununla. İki halatı birleştiriyoruz galiba değil mi? Evet. İki halatı. Ama bunun özelliği şu. 2 halatın da kalınlığı aynı olması gerekiyor. Bu düğümün sağlıklı olabilmesi için. Bu şekilde çok basit. Şöyle bir düğümümüz. Harika. Bir daha alabilir miyiz o düğümü abi? Tabii ki. Şimdi ne yapıyoruz? Ben özellikle birini beyaz birini siyah kullandım. Şöyle tutuyoruz, bunu birleştiriyoruz. Sonra bunu şöyle döndürüyoruz. İpimiz böyle. Bunu da şuradan geçirerek şöyle çekiyoruz. Bunu halatlarınız yetmiyorsa halat birleştirmekte de kullanabiliyorsunuz. Camadanda da kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Ama dediğim gibi püf noktası 2 halatın boyutları, kalınlığı aynı olması gerekiyor. Evet dostlar, teknede yaşayan, 5 yıldır teknede yaşayan, yıllardır denizde olan 2 tane harika insanla bugün sohbet ettik. Bugün tanıştık. Dünyada bir şekilde yollarımız kesişti ve benim en çok gelmek istediğim koylardan bir tanesinde kesişti. İlk defa da sizin sayenizde ben buraya geldim. Size çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz siz ederiz. geldiğiniz için. Size Çok uzun, sağ olun. sağlıklı, aynen böyle güler yüzlü, Hep beraber. nice yıllar diliyorum. Teknede sağlıkla seyriniz hiç bitmesin. En az sorunla harika havalarınız olsun. Çünkü elbet olacaktır deniz bu. O da onun tuzu En az biberi. sorunla harika günleriniz olsun teknede. Teşekkür Ben ederiz. programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlarıma, benimle gelen arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Teşekkür Biz de ederiz. Kıymetli eşime çok teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olsunlar. Onlar da bizdelerdi. Emekleri büyük. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sağ ol. Ben son kez şunu söylemek istiyorum. Tüm denizci dostlarımıza rüzgarınız kolayınıza gelsin. Gönlünüzce denizlerde sağlıklı bir şekilde seyredin. Hoşça kalın. Hoşça kalın.